Ech begréissen iech zum néngte Part vu Pokémon Go an haut op Ouschteren. Also als alleréischt emol hoffen ech, datt der schéi Feierdeeg hutt an et kënnt zum Video, dee mech wuel déi längsten Zäit gekascht huet fir ze preparéieren. Dir gesitt et haut op Ouschteren, Tik tik tak, tik tik tak, haut ass eben Ouschterdag. Mir maachen op Pokémon Go genuch Eeër op an dir gesitt hei e Kani. Vana, de Fësch dee bësse granzeg rakuckt huet, a wat der eben elo wäert mierken, der gesitt ëmmer och d'Prozenter vun all deene Bobbelmons, wéi se mei aus den Eeër erauskomm sinn, esou wuertwiertlech. Also mir gesinn elo hei dann och nach en Pi mat 84 Prozent. A fir d'Casuals, respektiv fir déi Leit, déi ze pro si fir dat Spill, fir ze gutt fir dat Spill sinn, déi net erausginn, déi léiwer doheem hänken an aner Spiller spillen, do erkläre mir eben elo nach eng Kéier kuerz, Déi 3 verschidde Kategorien. Mir gesinn och e Krabby mat 87 Prozent. Also ech wäert net all Pokémon duerchgoen, verschiddener wäert ech ab und zu rauspicken, wëll ech eben och als Aart Podcast dat hei jo ëmmer bréngen iwwer Pokémon Go. Et ginn 3 verschidden Eeër-Kategorien an ech si bëssen der Iwwerzeegung, iergendwann eng Kéier gëtt och eng véiert dobäi gemaach. Dat wäert ech och an dësem Part erklären. Haut op Ouschteren also wierklech villes um Programm. Als éischt gëtt en zwee Kilometer Ee, wat heescht zwee Kilometer? Du muss zwee Kilometer dech buge fir dat et schlüpft. Da gëtt et 5 Kilometer, do kann ee scho bëssen an d'Schweess kommen an 10 Kilometer, dat ass Ultra E-Sport, dat ass Gaming revolutionär, do muss de dech wierklech vu puer Dierfer hin an hier beweegen, ausser du wunns um Kouduerf um Aarsch vun der Welt an du kanns einfach do an der Pampa ronderëm lafen. Mir gesinn also hei eng ganz grouss Auswahl vu Bobblemons, déi mer aus den Eeër schlüpfen an ech wäert iech och elo scho virwarnen, haut op Ouschtersonden, wann der är Eeër net waarm gehalen hutt, soe mer esou, wann der se net dobausse gesicht hutt, net dat wat dir erëm denkt, hei och e Kusila, dat ass dann déi éischt Kéier wou ech dat Véi gefong hunn, iwwregens och fir Net-Kenner vu Bobblemon, vu Pokémon Go, et ginn och Bobblemons, déi ee just an den Eeër kritt. Hei ass een dovunner, dat ass mer elo och hei bei der Opnam Gott sei Dank gegléckt gewiescht. An et ass ebe sou, wann der net dobaussen är Eeër gesicht hutt, da kënnt der se hei um Youtube-Channel vun Team Lëtzebuerg maachen. A mir gesinn ebe lo eng grouss Auswahl. Dee Projet hei, respektiv dee Video hei, ass a menger Youtube-Saach, Youtube-Zäit besser gesot. Ech mengen, et ass dee Video, wou ech am längsten mer Zäit geholl hunn, well ech hunn zënter, ech mengen Enn September, wierklech mat Méi gemaach, fir all déi Eeër, eng gutt Majoritéit Eeër auszebrüten. Hei gesi mer et dann, 100 Kilo Eeër hu mer schonn ausgebrütet an déi wierklech alleguerten ze bréngen, opzehuelen, zesummen an ee Folder maachen. Ech hat um Enn 5 Gigabyte zesumme gesicht. Hei iwweregens och e Lapras dann, och bësse méi seelent ee wat, also en eppes wat aus dem Ee ka rauskommen. Also mir wëssen, wat war fir d'éischt do, d'Ee oder d'Pokémon? D'Eeër, ne, do si mer eis eens. Wann net, schreift mer an d'Kommentaren. Hei och e Larvitar op jiddwerfalls, dat sinn och méi seele Pokémon. Ech hunn mer wierklech d'Méi gemaach, all Pokémon kënnt normalerweis eng Kéier just drun, ausser et si wierklech elo méi seelener gewiescht, déi grad och 10 Kilometer Eeër, déi weisen sech vill, vill méi um Stéck. A wat wichteg ass, uewe riets, pardon, uewe lénks gesitt der eben och Prozentsätz. Do hunn ech mer d'Méi gemaach fir all eenzel knaschtegt Pokémon wat aus dem Ee grad geschlüpft ass, wat net gewäsch ass, net gekämmt ass, fir eben do eng Kéier d'Analys ze maachen, ob et gutt oder schlecht ass. Ech denken hei op der Youtube-Zeen insgesamt seelen, datt der esou vill Eeër esou en Eggpad gemaach gëtt. Ech hu mer geduecht, als Special fir Ouschteren, vue dat jiddwereen doheem hänkt, soss näischt ze dinn huet an och Feierdeeg-Stëmmung ass, Vakanzenzäit ass bei deene meeschten, knuppe mer alles drop an Aus engem 6 Méint Aarbechtsprojet gëtt dann deen hei Video dobäi, deen erauskënnt an ech genéissen en och elo bëssen. Ech hunn aus eben esou vill Stonnen Videomaterial, ech war mat 3 Stonne Videomaterial, hunn ech elo 24 Minutte respektiv gutt 25 Minutten zesummegeschnitt an d'Crème de la Crème erausgepackt, wëll ech hu wierklech och vill duebel Pokémon nëmme eragesat, wëll ech der Meenung sinn, wann een 20 mol gesitt, wann ech e Schmärebou oder een Lampi Oder wéi Maschollo, deen hu mer och oft genuch gefong duerch d'Eeër gi fänken. Dat géif iech interesséieren. An da gesitt der e bësse sou wat ech an deene 6 Méint zesumme mer gebrütet hunn an engem Nascht, net heiheem, dobaussen. Op jidde Fall, ech stellen och elo hei eppes, maachen ech public, nämlech wann der mer kënnt soen, wéi vill Kilometer ech gaange sinn mat all deenen Eeër hei, déi ech gebrütet hutt. Gëtt et zum Schluss. vum Joer ee Gewënnspill eben wat der kënnt kréien, nämlech ech verspillen hei um Youtube Channel eng Pokémon, also eng Pokémon Kopie vum Spill op der Nintendo Switch. Den Numm ass nach net bekannt bis dohinner, mee ech maachen deen dat als klengen Challenge, dat d'Leit sech wierklech do 24 Minutten dohinner setzen, alles opschreiwen, wéivill Eeër et vu wat sinn a wéivill Kilometer ech um Enn gemaach hunn. Ech erklären nach eng Kéier, déi déi giel, also déi gréng Eeër maachen zwee Kilometer aus, déi gielzeg sinn der 5 an déi mof sinn der natierlech 10. Wien sech der Challenge stellt, ech giff soen, wien et als éischten hikritt, deen huet d'Pokémon Switch zegutt, well ech ka mer net virstellen, datt der vill et do duerchhalen sollten. Also mir maachen et wierklech sou, den éischten deen dat hikritt, deen huet d'Spill dann zegutt op der Nintendo Switch vu mir. Klenge Sponsoring hei vun der Crème de la Crème. Wann der dat do wierklech hikritt, dann hutt der eng, dann hutt der iech et verdingt d'Spill vu mir geschenkt ze kréien. An ech mengen fir Ouschteren, et ass och e Feierdag, hei och en Asgnet, e Steen deen nach aus engem Ee schlüpft, dat ass och ganz ganz interessant, och fir d'Mënschheet, dat heiansdo d'Leit Steng an der Panz wuertwiertlech hunn an d'Steng sech net virun entwéckelen, wësse mer Bescheed Kanner, esou leeft dat hei effektiv. Also domat hu mer och dann e Gewënnspill gemaach. Also ech betounen nach eng Kéier, Dir hutt och elo Zäit bis Mëtt Abrëll, den 15 Abrëll ass d'Deadline. Wa bis dohinner keen alles gezielt huet, dann gëtt et leider keen. Wéi gesot, den éischten ass vir an Dir schreift mer dat ereen an d'Kommentare, dat déi aner et gesinn. Ech si gespaant, ob d'Leit sech do challengen oder net. An mir ginn eben elo hei virun nach alles kucken. Ech erklären e bëssen och mat den Eeër. Ech fannen och am Spill selwer, et ass wat mech am meeschten elo nach déi lescht Zäit gereizt huet, ëmmer déi grouss Spannung, hunn sech déi lescht zwee, 5 oder 10 Kilometer wierklech gelount gehat ze goen oder net. E Pfannfi gesi mer jo, e Pfannpi gesi mer jo hei am Fong, dat huet sech gelount effektiv. A mir wäerten och am Video gesinn, vill, vill schéi Saachen déi do zesumme wäerte kommen, dir wäert iech do d'Aen aus dem Kapp reiwen. Hei gesi mer e Pichu, hunn ech oft krut, hei ass den 80 Prozent fir eben eng Kéier och ze vervollstännegen, dat ech och deen eng Kéier krut hunn. An och dat ass esou e Pokémon, muss ech nemmi hunn, mee esou ass dat. Wann der elo beim Ziele Problemer hätt, dir gesitt elo net, do ass souvill d'Minutt zum Beispill, do gesäit een deen nemmi, Dann schécken e Link an d'Beschreiwung wat fir E-Spawns iwwerhaapt méiglech sinn. A wann der elo net präzis mer do gifft äntweren, wa lo ëm een, zwee Kilometer sech verdo gi wär oder ëm 5, ech giff soen eng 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 Échéance, en Ecart vun 20 Kilometer ass ass drobar, dat een do deem d'Eeër e bësse falsch ageschat huet oder sou, ass net schlëmm. Et geet mer e bëssen dorëms iech e bëssen erauszefuerderen an genuch. de Video ze pauséieren an och duerchzekucken effektiv. Ech si mol gespaant op dat Experiment, wat dobäi erauskënnt. An ähm, ech muss wierklech soen, déi ganz Eeërgeschicht a Bobblemon a Pokémon Go ass nach dat, wat mech déi lescht Zäit am meeschte reizt, well einfach do den ähm, Spaassfaktor do ass. Et ass oft sou Facepalm-Momenter, sinn ech wierklech a mengem Liewe lo zwee, 5 oder 10 Kilometer gaang, fir dat Pokémon ze kréien. Hei gesi mer elo Ponita, dat huet sech effektiv gelount gehat, och en 91 prozentegt Ass och mëttlerweil zu mengem Galoppa ginn. Op der anerer Säit hues de awer och sou Momenter, wou s de wierklech kanns rennen. Dofir hunn ech mech beweegt an ech hätt doheem kënne soss aner Saache kënne maachen oder ze faule wuertwiertlech. Mee dat huet d'Spill u sech. Lo gesi mer och hei e Samurzel mat 96 Prozent. Ass och mëttlerweil kee Samurzel méi. Do mierkt een dann och effektiv, ech sinn am Gaang esou Pokémon, déi vun den Eeër hier, dat ech déi éischter entwéckele mëttlerweil wéi Ëmgedréint, wann s fänke wëll, do ass d'Chance mat den Eeër méi grouss, dass de da méi besser kanns fänken. An ech hunn et virdrun och eng Kéier ugeschwat gehat, ech stellen och eng Theorie op, dat iergendswann eng Kéier an der nächster Zäit eng nei Eeërkategorie, ech tippe mol einfach op 20, wann net souguer 25 Kilometer, kéint kommen, wou menger Meenung no kéinte Legendaries Pokémons dra sinn. Well de Problem ass beim Spill mëttlerweil, mir si scho Generatioun 3, et ass fir verschid, och fir Neueinsteiger, et ass deelweis scho guer net méi machbar, dass du all legendäert Pokémon kanns hunn, wann s de elo eréischt ufänks. Op der anerer Säit natierlech och, dass de eng Kéier eng Woch net gutt drop waars, dass de net konns erausgoen, dass de keng Zäit has. Well ech ginn d'Beispill einfach vun den vum Zapdos, vum Arctos a vum Lavados, hei och e Porygon, wou mer Generatioun 1 scho sinn, deen do iech déi ofschluppt. Deen ass och effektiv. Also déi sou legendär Pokémon mat de Raids, éischtens ginn och sou Dorfspiller gëtt dat ëmmer definéiert an an der däitscher Zeen, déi hu mol keng Méiglechkeet fir do vill ze raiden, well do net vill Leit sinn déi dat Spill spillen. An och aneschters gesinn, kann och sinn dat d'Leit elo net sou sou friendly si fir mat aner zesummen ze spillen, dat déi och iergendwéi eng Méiglechkeet hätte sou un déi drun ze kommen. D'Fro ass natierlech ob se dofir Sue giffe froen, wann se da kéints du Eeër kafen. Op der enger Säit soen ech jo, op der anerer Säit nee. Dat muss ee wierklech kucken. Mee dat ass meng Theorie. Ech si gespaant, ob sou eng Theorie och sech iergendwann eng Kéier wäert duerchschloen. Mee menger Meenung no misst un der Zäit sinn, dat se och nieft de Raids de Leit d'Méiglechkeet ginn, wéi hei de Rabauz mat 93 Prozent der Meenung ass, dat do eppes kéint sech änneren. Well mir sinn éierlech, ass de Mënsch just machbar fir 10 Kilometer ze goen? Oder ass vläit Niantic der Meenung dat 10 Kilometer, dat d'Leit sou freaky wären an 10 Kilometer um Stéck wären ouni Iessen, Drénken oder soss eppes ze maachen an ze lafen? Wou och wichteg ass, wann dir mam Auto fuert, do musst der schonn éischtens ganz, also éischtens scho mol net während dem Fueren, ne, dat maache mer nach um Youtube Channel richteg, da kënnt och Bäifuerer sinn, mee da musst der awer wierklech wéi eng Gurke ronderëm fueren, dat ass wéi wann der wann der wéi Team Lëtzebuerg am Mario Kart CWs gift fueren, sou musst der ronderëm fueren, well der ëmmer hanne sidd an sou. Klenge Joke muss och sinn haut op Ouschtersonnden. An et ass eben meng Theorie déi ech do hunn. Do sinn ech mol gespaant wat dir dovun haalt. Ech hu se schonn heiansdo erwähnt gehat. Hei gesi mer och elo ee Relaxo, mäin éischte bis elo an och dee leschten. Weess ech net ob ech en eng Kéier kréien. Mat 80 Prozent ass deen zimlech zimlech gutt gewiescht. Op jiddwerfalls déi ganz Eeërgeschicht, hei gesi mer och elo e 86 Prozent der Shiggy. Ech fannen et einfach top, wëlls du weess net wat op dech duerkënnt an et ass sou eng, et gi jo och ëmmer Statistike sou vill Prozent méiglech dass de dee kriss. A wat ech a leschter Zäit wierklech gutt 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 fannen ass dat och do vill Changementer ginn, dat dat net ëmmer dat nämmlecht ass an dass pro Event ännert dat. An ech kann och eben elo erzielen wéi et am Mäerz ausgesinn huet, do war jo och sou e Legendary Raid Battle, De Rayquaza géint de Kyogre an de Gudron. Do hunn ech emol gutt fonnt dat Kyogre a Gudron erëm zréckkomm sinn. Ech hu mer esou de Gudron mol nach geséchert, wéinstens deen Raid deen ech dann eng Kéier higekrut hunn, well ech bëssen de Raids d'lescht aus de Féiss gaange sinn, well et einfach mech bëssen méi motivéiert an voilà. Hei grouss Moment. Ween oppasst, dat ass e shiny Fiffien. D'Geschicht vun deem klenge Fiffien, dee 97 Prozent huet, wat och mega top ass. Et waren zwee Kilometer ee wat ech am Fong fir d'Event wollt lass ginn. Lo si mer passend beim Event gewiescht, wat hunn ech en Timing hei drop, décken E-Sport erëm. Et war eben dat déi legendär Geschicht, déi déi 3 legendär Pokémon hu géintenee gekämpft. Wann de wann de Rayquaza Rayquaza gewonnen huet, huet en och en gemaach, da wär da sinn och méi Eeër um Enn gespawnt, déi och d'Fluch respektiv d'Draachelement méi gären haten. Aneschters hätte Kyogre an de Gudron, hätten déi dat gepackt, da wär Waasser an Feier-Pokémon méi gespawnt, war awer eben net de Fall. An ech wollt Plaz maache fir och sou zwee Kilometer Eeër lass ze ginn an eben méi 10 Kilometer Eeër ze sammelen, déi och an dësem Park wäerten dra sinn. An do ass eben deen Fiffien deen ech do krut, dee Shiny, ganz onerwaart, dat ass typesch Pokémon Go, du rechens net domadder an da kriss de e Shiny Pokémon. Ech war frou wéi Kichelcher, well et si vill Leit déi hunn dat dee Fiffien en plus nach net krut gehat. De Fiffien gouf iwwregens agebaut wou se dat Event vun zwee, 3 Deeg hate mam Joer vum Hond. Et ass net d'Joer vum Schwäin, et ass d'Joer vum Hond, mäi léiwe Spoink. An do war ech wierklech baff. An ech hunn virun, ech mengen et war Part 6 oder Part 7, hunn ech iech nach gesot, meng Quote vu Shinies läit bei 0,00 Prozent. A mëttlerweil, ech sinn elo scho beim drëtte Shiny ukomm. Ech sinn einfach faszinéiert, dat, ech mengen Niantic huet mech héieren, déi kucken och meng Videoen, dat géif emol erklären, dat iwwerhaapt esou vill Views drop kommen, dat ass och op dëser Plaz emol eng Kéier ze soen, ech si baff, dat iwwerhaapt 20 Views deelweis ëmmer drop kommen op deene Parts. Den éischte Part war natierlech iwwerdriwwen, well dat E-Sport-méisseg opgezu war, Clickbait a sou, ne, ech weess Bescheed. An ech si baff an ech fannen et wierklech flott vun iech, datt der dat do nach ëmmer duerchzitt an ech si gespaant, wéi vill Leit dat hei sech duerch eranzéie wäerten, well Ech muss soen, ech maache Youtube mëttlerweil schonn 11 Joer laang an et ass seelen, dat ech mer esou vill Naasch opgerappt hu fir e Video ze maache wéi den hei, wou ech 6 Méint dru geschafft hunn u Videomaterial unzesammelen an herno awer e gudde Weekend dru geschafft hu fir zesummenzeschneiden. Do si Stonnen drop gaang, wou ech geflucht hunn. An bedenkt, de ganzen Videomaterial hei, deen am Background gesitt, ass ebe fir d'éischt op Movie Maker zesummegeschnitt ginn an et ass herno, wou den Mister Blackstar ebe mar eng Kéier dann Trenn mécht an d'Musek drop klaakt an d'Stëmm nach bëssen upasst fir dat déi mat der Musek héierbar ass. Op dëser Plaz och un de Blackstar e grousse Merci dat e mer dat elo schonn während 9 'Parts gemaach huet an och an Animal Crossing dee Part iwwerhëlt. Well ech eben der Meenung sinn, et ass awer och Zäit, wann Nintendo dee Schrëtt geet, fir d'Handy-Apps sech ze kropen, fir dat och bëssen iech ze weisen. Op jiddwerfalls, dir gesitt elo hei wierklech nach, wéi et déi ganz Zäit virugeet. Ech wënschen de Leit vill Spaass, déi elo de Video wierklech och do duerchknae fir dat ze zielen. Also ech widderhuelen et nach eng Kéier, Dir hutt Mer d'Kilometerzuel opzeschreiwen, déi ech fir dee Videopart hei opgeschriwwen hunn. A bedenkt, ech hu vill, vill Duebeler, well ech hunn och wéi hei de Gekabor, ech hunn deen um Enn 5, 6 Mol gehat, hunn ech just iech eng Kéier elo gewisen, well ech der Meenung sinn, dat geet masseg duer. An dann schreift der mer, wéivill Kilometer deen Iesel fir YouTube, fir YouTube Money wuertwiertlech gemaach huet. Da rëselt och de Kapp, deen Typ huet se nemmi all, den ass awer elo ofhängeg vu Pokémon Go. De Problem ass, ech sinn, also ouni Pokémon Go, ech sinn och ee gewiescht, den ass gär trëppele gaang. A mat Pokémon Go ass d'Motivatioun, wann d'Wieder och lo net sou schlecht war, och gewuess. Lo ass Fréijoer, lo kënnt de Summer, ech si gespaant wéi et do geet. Herno sinn ech E-Sportler an ech lafe Marathone mat Pokémon Go, wie weess, vläicht kënnt dat och nach. Da gëtt et wierklech eng Revolutioun hei am Land. Mee et ass, ech, also ech hunn mäin Handy en plus ëmmer scho virdru dobäi gehat fir Musek ze lauschteren a mëttlerweil mat, mat Pokémon Go, Dat leeft dann och am Hannergrond. Du, du sammels deng Kilometer an du kanns éischtens déi Bonbons do kréien, fir d'Pokémon ze levelen, wat mech scho motivéiert. An dat sinn awer esou Saachen, dat reizt mech. An hei och en Tangela, mäin éischt Pokémon, wat ech sou krut hunn. An och extrem, extrem seelen, fir dat esou ze kréien iwwerhaapt. An aneschters och fir ze fänken, eng Merde. An ech si frou, iech dat kënnen am Video hei ze presentéieren. Dir mierkt also, et si wierklech deelweis Pokémon dobäi, déi si fir an d'Poubelle. Dat ass ëmmer esou. Natierlech och ech hunn net déi gréisste Chance ëmmer bäi Bei enger, bei den Eeër, déi kënnen dann, wat dobäi erauskënnt. A bedenkt wierklech, all déi, all déi Saachen, déi Dir hei gesitt, huet 6 Méint Aarbecht gedauert, fir 6 Méint Videomaterial zesummenzekréien. Do gesitt Der wierklech eng Tonne Pokémon beieneen. Duerfir huet de Part och 25 Minutten. Ech mengen, et ass souwisou Feierdag, Dir hutt genuch Zäit an d'Vakanzenzäit, do kann sech eng Kéier déi Zäit huelen. An et, aarbechtsméisseg war et wierklech gesot, Ech giff soen Highlight vu mengen 11 Joer wou ech hei um Youtube Channel dobäi sinn. Mëttlerweil ass jo och Team Lëtzebuerg do, ass och bëssen nach Work in Progress, mee ech menge mat deem hei Video puer Leit de Mond opstoen hunn, deen huet se nemmi all fir do en halleft Joer laang quasi dorun ze schaffen. Hei komme mer da lo wierklech och zu deenen Special Event Eeër déi extra mam Fluch an Draachen-Ziips do wut waren, wéi en Tanel. Ass schwéier esou ze fänken bis elo déi lescht Zäit, ass och e Pokémon wat méi rezent ass an de Problem ass och bäi deene Pokémon, ech ka wierklech net soe wéi déi Seltenheet anzestufen ass, och bäi Eeër an och am Fänken. Mee ech sinn awer der Meenung wann ech se hei kréien an 10 Kilometer Eeër, do denken ech ass awer dat wäert. An hei och elo Barschwa déi 96 Prozent wäert hunn déi ze kréien. Hei wäert och elo gesinn wann der do d'Sonnebonbons kuckt, do sinn ech scho bäi 70, mam Barschwa muss ech eben och 80. Depart oder 20 Kilometer goen, dat heescht am Fong do ass schonn Bëtschel fäerdeg. Wäert ech iergdswann eng Kéier Milotic maachen, nodeems ech 20 Kilometer gemaach hunn. An ech mengen am Summer respektiv sou fréier Hierscht sinn 20 Kilometer awer gutt zwou Wochen trëppele machbar, wann s eng Kéier e bëssen eng Rou hues. Och wéi hei e Knackleon kriss net aneschters wéi an engem Ee bis elo mol, an och dee mat 82 Prozent guer net sou schlecht, géif ech mol behaapten. Schreift mer och bësse bäi iech, also et si jo wierklech och ëmmer vill déi mer privat schreiwen, wéi et bäi iech mat den Eeër ausgesäit. Net elo op anere Plazen, mee hei am Spill mengen ech, ne? Also dir sidd Knascht, wann der emol un déi Saachen denkt, ne? Nandikas. Wéi et mat de Pokémon Go Eeër ausgesäit, sou elo si mer e bësse méi däitlech gewiescht. Ass dat eppes wat iech reizt oder sot der, dat Spill ass sou schäiss, dat spillen ech souwisou net an och déi Eeër, dat ass sou en Troll, dat loossen ech sinn. Wierklech och eng Kéier nach, ech hu vill Leit déi dat do kucken an déi spillen och niewebäi. Bedenkt, dat do hunn ech net alles an engem an engem Mount gemaach, dat do si 6 Méint Videomaterial, alles bäinee geknuppt, d'Crème de la Crème, all Pokémon och just eng Kéier, bis op elo, ech menge Larvit hat ech zum Beispill zweemol oder Barschwa, Barschwa war elo zweemol komm. Et ass wierklech vill zesumme komm. An ech beweisen am Fong och, wann s de elo 6 Méint spills, dat ass am Fong och en halleft Jubiläum fir mech, dee Part 9 hei schonn. Hei iwwregens och en honnertprozentegen Ebola-Akt duerch en Ee och, wou ech zefridden drop sinn. Dat gëtt elo och eng Kéier nach e Gengar an da sinn ech bësse gewappnet, wann eng Kéier eng Legendary Raid erëm wier oder Psycho, Geescht a Co. Op mech duerkéimen, well do happert et nach bëssen a menger Ekipp. Op jiddwerfalls. Et wäert nach e bësse viru goen, mee deen hei, deen heite Part war wierklech wäert, och wéi hei en Amonitas, déi, déi Bonbons si Gold wäert, fir déi ze kréien. An och deen ass iergendwann eng Kéier och elo zum Amoroso ginn. Vläit deen do net, well ech mengen, ech hu schonn e besseren eng Kéier gefonnt gehat, wou ech mol net ugefaangen hat, fir Pokémon Go opzehuelen, well ech hat wierklech och zwou, dräi Wochen net mam Gedanke gespillt, opzehuelen. An dat ass eréischt am Nachhinein komm. Wien, wien, dat, wie sech net méi kann drun erënneren, siehe Part 1. Et war jo e bësse schonn eppes hier. Hei och en Azurill, kriss net aneschters, Generatioun 3 wéi aus engem Ee. Ech mengen och mëttlerweil aus der drëtter Generatioun hunn ech all Eeër-Pokémon erwëscht. Dat ass och eng Challenge. Et si Leit, déi si vläit gutt am, am Pokémon catchen, andeems se déi ganz Zäit mat enger Map, Klammer op, Cookie Map gëtt et och a Lëtzebuerg mëttlerweil, Klammer zou, ech ginn net vill op dat Thema weider an. Cookiemap.lu kënnt eng Kéier kucke goen, wa se bis heihinner iwwerhaapt nach rezent ass. Hei och schonn de Bachschwabel, dee bësse méi speziell nach ass. Nee, et ginn ebe Leit, déi, déi riichte sech no enger Kaart, wou Pokémon spawnen, fir hire Pokédex voll ze kréien. An do sinn ech am Punkt, Ech sinn éischter een, ech loossen op mech duerkommen. Ech hu lo nach net vill, also soe mer esou, wann ech am Spill selwer gesinn, hei do ass e Pokémon, dat ass eng 15 Minutte vu mer fort, ech hu grad keng soss ze dinn, ech si souwisou um Tour, da ginn ech mat kropen. Jo, effektiv. Hei hunn ech 2000 Pokéstops gedréint, dat hu mer dann och agefouert hei. Da ginn ech et och sichen. Mee aneschters, do si Leit, déi fuere mam Auto hin an hier fir all Pokémon ze fänken. Do soen ech mer, dann ass e Spill mer dat awer net derwäert. Also dann trëppelen ech léiwer, wann wann et eben net dozou kënnt. Ech wäert an den nächste Parts eng Kéier och de Pokédex duerchgoen. Et wäert iergendwann eng Kéier elo schonn un de Generatioun 1 Fazit kommen, wou ech all Pokémon iech eng Kéier weisen, wéi et do ausgesäit. A soss en generell den Projet wäert elo bësse méi roueg ginn déi nächst Zäit, wëll et eben elo just sech nach wäert baséieren op Special Events. Ech giff soen eemol de Mount, éischter gesot all 6 Woche kennt de Projet eng Kéier vläit eraus, wou ech dann eben bëssen erklären, wat leeft de Moment, wéi gesäit bei mir aus, ass d'Motivatioun nach do an et ass herno, voilà, muss ee mol e bëssen u well dat sou cool ass. An Aerodactyl kriss dann och eng Kéier sou, an dat do ass och e Pokémon, ech steech dat heiansdo an d'Arena just for the troll. Dat och erwähnt. Also dir mierkt hei, et sinn och vill potentiell Teammemberen, déi ech hei duerch déi Eeër krut hunn. An en generell, ech ginn iech en Tipp, beweegt ären Aarsch eraus. Hei och e Pokémon, wat maan ech domat? 3 Punkten och dowéinst geschriwwen. Gitt eraus, bekëmmert iech bëssen och ëm d'Eeër sammelen. D'Eeër collecten, Eeër ausbrüten, well et gëtt vill vill Experience Points. Dir hutt elo am Ufank vum Part gesi gehat, voilà, hei och en Elekid, fänken ech dat och ze fir d'éischt Kéier, da war ech och frou wéi e Kistche wéi ech dee gefong hunn. Profitéiert einfach dovunner, well et ass einfach geschenkten Experience Points an dir sidd souwisou ëmmer um Tour, ausser dir sidd elo wierklech een deen dee vun der Schaff aus an den Auto heem schaffméisseg sou also. Geet aus dem Haus, klëmmt an den Auto, geet op d'Schaff an Dir wësst, wat ech mengen. Wann Der esou ee sidd, jo, dann huet kee Wäert méi, wann Der awer ee sidd, deen och ëffentlechen Transport a sou huet, wou e souwisou muss op e puer Meter maachen, e puer, heiansdo och e puer Kilometer, wie weess. Profitéiert dovunner an op dëser Plaz wierklech enke sot, nein, grouse Merci, datt Der de Projet nach ëmmer esou matkuckt. Ech hätt ni erwaart, datt dat Spill nach esou en Hype hätt. En plus ech si jo quasi elo mëttlerweil den eenzege Lëtzebuerger deen dat nach Let's Play op Lëtzebuergesch domadder mécht. Soss och Lëtzebuerg Youtube Zeen ass leider erëm um ausstierwen, well do, wéi soll ech soen, et waren Zesummenaarbechte geplangt, déi si erëm näischt ginn. Also ass och d'Qualitéit léisst bëssen no, well et gëtt nach en aner Lëtzebuerger deen och op op enger Plattform ass, wou der heiansdo uewe gesitt d'Logo opploppe vun hinnen, well ech eng Handy-App vun hinnen hunn. Deen huet och e Pokémon Go Part gemaach, esouguer zwee, dräi fir si, well e fir si och schafft als Youtuber. An déi sinn, also et geet méi am Projet drëms, dass de seng Fratz gesäis wéi den, wéi d'Videomaterial. An do sinn ech eben als Youtuber anescht, weisen iech d'Videomaterial a mech héiert der just schnëssen. Ech mengen, wann der mech schonn, wann der mech elo hei scho 25 Minutten erëm lalle gehéiert hutt, dat geet iech masseg duer. An voilà, ech gi lo bei déi lescht Pokémon. Ech soen iech erëm décke Merci fir d'Kucken. Dir hutt jo wierklech elo e Video gesinn hei, wou ech mäin Aarsch opgerappt hunn. Ech hoffen et huet iech gefall. Ech freeë mech op erëm Dislikes vu gewësse Leit. Déi si mer derwäert, déi 6 Méint, datt der dat do disliked, dat souwisou. Ech hu mäin Zil erreecht, ech hu mech dru gehal, ech hunn halleft Joer un deem Video hei geschafft. Sidd gespaant wéi et viru geet. Hei ass dat lescht Pokémon fir haut. A vill Spaass beim Zielen an wéi gesot, schreift mer et an d'Kommentarer. Den éischten ass fir. Bis nächst Kéier dann. Mir gesi lo eben hei wat der nach ze maachen hutt. Mäi Rotschléi zum Schluss, Dämlech, dir musst méi Eeër sammelen. Am nächste Bild. Allez bis nächst Kéier, maat gutt. Ciao ciao.